cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 16, cyflwyniad i fudiad armonig syml. Confensiwn pwysig ar gyfer y diagramau. Tybiwn fod gronyn yn symud ar hyd llinell sydd fel bod x yn dynodi dadleoliad y gronyn wrth bwynt sefydlog o sydd ar y llinell. Mae'n bwysig deall mae cyfeiriad positif y cyflymder a'r cyflymiad hefyd yw cyfeiriad positif sydd gyda ni ar gyfer y dadleoliad. Pan dagosir y cyflymder, dx dt, neu x dot, neu'r cyflymiad d2x dt sgwar, sy'n x2 dot a ddiagram, rhaid i'r cyfeiriad positif fod yr un cyfeiriad positif ar gyfer, a sydd ar gyfer y dadleoliad. Felly mae x dot yn mynd i fynd yr un cyfeiriad a x positif, a hefyd mae x2 dot yn mynd i'r un cyfeiriad. Y cyflymiad gyda 2 saith ar diwedd y linell. Felly, enghraifft, mae gronyn mas 1.2 kg yn hongian wrth un pen llinyn elastig ysgafn hyd 2.5 metr a modulus 19.6 Newton. Y llun, yr estyniad yw E gyda ni ar gyfer cydbwysedd. Felly mae'r llinyn yn llonydd yn y fan yna. Mae T0, pan mae'n llonydd, y tensiwn gwreiddiol, yn hafal i mg. Felly, tensiwn yw lambda llos i'r estyniad dros L, a aildrefnu hwnna, a ni'n cael bod E yn hafal i 1.5. Ar amser T yn hafal i 0, tynnu'r y gronyn i lawr 1 metr a rhoddi'r cyflymder maint 2.5 metr yr eiliad tuag i lawr iddo. Cynhyrchwch fodel mathemategol ar gyfer y mudiant dilynol y gronyn. Felly, y broblem bywyd go iawn gyda ni angen symleiddio unrhyw tybiaethau, gosod i fyny broblem mathemategol, datrys y broblem mathemategol, dehongli'r datrisiad, cymharu'r datrisiad gyda bywyd go iawn, felly bydd angen ail mynd o gwmpas y cylch yma, a wedyn amser ni'n hapus ysgrifennu'r adroddiad. Felly, ni'n tybio bod dim gwrthiant air a bod y llinyn yn dyn trwy'r amser. Mae angen diagram grymoedd ar gyfer gronyn ar amser cyffredinol T fel y gallwn cymhwyso ail deddf Newton i gael hafaliad differol am y mudiant. Felly, ar ryw bwynt cyffredinol, x i lawr yn positif, mae gan y gronyn y cyflymder a'r cyflymiad yna y grymoedd cyffredinol yw mg a'r tensiwn cyffredinol bydd T. Felly, ail deddf Newton lawr yn positif, felly mg minus T yn haflu m d2x gyda dd sgwar. Yn lle bod ni'n ysgrifennu hwnna, ni'n mynd i roi d2x dt sgwar fel x2 dot. Felly, mg yw 1.2 llos i 9.8 minus lambda llos i'r estyniad dros yr hyd gwreiddiol. Felly lambda, oedd hwnna yr hyd yn awrten, yr estyniad sy'n digwydd nawr, yw 1.5 oedd gyda ni ar gyfer yr estyniad gwreiddiol, plus x, sef rhywle yn y mudiant sy'n dilyn. Rhannid yr hyd gwreiddiol yw 2.5, yn hafel i m x2 dot. Tacluso hwn, llosi mas y braced a'r ffracsiwn, ni'n cael bod 11.76 yn canslo, a gadael ni gyda rhannu dy 1.2, gadael ni dy minus 98 dros 15 x yn hafel i x2 dot.
Felly mae gennym y sefyllfa yna, neu dod y popeth un ochr, x 2 dot plus 98 dros 15x yn hafel i 0. Felly dyna beth sydd gyda ni. Ar y dechrau, pan mae t yn 0, pan ni'n dechrau amseru, mae'r llinyn wedi cael ei dynnu lawr, mae'r gronyn wedi cael ei dynnu lawr i x yn 1 a mae'r cyflymder yn 2.5. Felly, datrys yr hafaliad differol, mae fe'n hafaliad differol trefn 2, felly mae angen hafaliad ategol o'n ni i weithio mas y gwreiddiau. Felly, c sgwar plus 98 dros 15, dim dx i t, felly 0 c a 98 dros 15. Hwna'n haflu i 0. Mae hwnna'n mynd i roi ni bod c yn plus neu minus ail i sradd hwnna gyda i, achos byddai'n mynd draw a rhoi term negatif i ni. Felly, y trisiad cyffredinol yw x yn haflu e pŵer 0t, p cos y term yna t plus q sin yr un gwerth lluos i t. Hynny yw, x yn haflu p cos omega t plus q sin omega t, lle mae omega yn haflu 98 dros 15 wedi ail israddo. A mae p a q yn gysonion. Felly, differi hwnna, ni'n cael cos y mynd y minus a lluos y omega, felly minus p omega sin omega t plus q omega cos omega t yw differiad. Ystyriwch ar y modau cychwynnol, felly x yn 0, yn 1 pan mae t yn 0, felly 1 yn haflu cos, p cos 0 bydd sin, q sin 0, felly mae p yn 1. Mae'r cyflymder cychwynnol yn 2.5, felly 2.5 yn haflu minus p omega sin 0 plus q omega cos 0. Mae hwnna yn rhoi ni bod q yn 2.5 rannu dy w, omega, a ni'n gwybod bod omega yn 98 dros 15 wedi ail israddo, swap hwnna ni'n cael bod q yn hafal i'r term yna. Felly, ni'n gwybod bod x yn hafal i cos omega t plus 2.5 ail isradd 15 dros 98 sin omega t, a mae omega yn hafal i mynegiad yna. Felly, ni wedi cyrraedd datrys y problem, ni wedi cyrraedd bod x yn hafal i'r mynegiad yna, lle mae omega yn hafal i ail isradd 98 dros 15. Gwylioch y fideo i weld beth sy'n digwydd gyda'r hafaliad yna. Felly dyna beth sy'n digwydd i'r gronyn. Mae'n mynd lan a lawr yn yr un man gan bod dim gwrthiant air na dim byd arall ganddo. A dyna'r graff y mudiad. Mae'n mynd lan a lawr hyd braidd nes bod yn cyrraedd yr plus neu minus e oedd yr estyniad. Os ydych chi'n cofio yn 1.5, felly ni heb gyrraedd hwnna. Mae'r animeiddio ar graff dadleoliad amser yn dangos bod y llinyn ddim yn mynd yn llac a bod gyda ni system osgliadol syml. Felly, yn ymarferol, bydd osgled yr osgliad yn lleihau gydag amser oherwydd effaith gwrthiant air. Bydd angen cymryd mewn ystyriaeth ar gyfer model yn well. Beth byddai effaith newid y modau cychwynnol y mudiad yn digwydd? Gallwch ymchwilio hyn os oes gennych fynediad i ap GeoGebra. Mae'r mudiad blaenorol yma yn enghraifft o fudiad harmonig syml. Diffiniad o mudiad harmonig syml yw cyflawnir gronyn mudiad harmonig syml llinol
os yw'n symud ar hyd llinell syth fel bod ei gyflymiad mewn cyfrannedd a'i bellter o bwynt sefydlog O, a bob amser wedi nelu tuag at O. Felly, O yw'r pwynt sefydlog. Mae diffiniad yn awgrymu bod x dou dot mewn cyfrannedd gyda x allwn ni ddod i k fel yr cysonyn cyfrannol yma. Mae'r cyfeiriad y cyflymiad tuag at O, felly rhaid i k fod yn negatif. Mae fy moyn tynnu fe nôl tuag at O ble bynnag mae e. Felly ni'n gosod k yn haflu minus omega sgwâr a ni'n cael bod x dou dot yn haflu minus omega sgwâr x neu popeth yr un ochr x dou dot plus omega sgwâr x yn haflu 0. A dyna diffiniad mediant harmonic syml. Roddir canlyniad y diffiniad yma yn y cyflwyniad nesaf ac ystyrir yr enghreifftiau bellach o mediant harmonic syml yn yr cyflwyniad nesaf. A dyna ddiwedd yn cyflwyniad ar mediant harmonic syml.